sao lo cho phải để là lo lắng ôi mau mình lên ôi lo se se fa ma va tu la vale cho phải Vai ole ao o mai me vala au Ole atu ua mea umai le tu mau Ole amo esa le matango fie ole mei lalo lange
o lo tonga o na mana tua ne ai le ai lo nei ma fa fa e mata mo fie o le ola e fa va leo se leo te toe fia fa manatu me afai ole ao o mai nei o mai a oe pa u ma fau fau ane roa e le tala i le mau oa na ni ua va velo na fia fia i le fa anoa noa o na fau leo se leo te toe fia fa manatu me afai ole ao o mai nei o mai a oe pa u Ia, ia le tua le ne fiafi. Ia, whaftai le tua I lona alofa mlona ngalei. Ia, ile nei fo I aso ua mawhai o na tātou toe ma futa ma whailoa I lungo le tātou polkalama ile nei ia. A fiafi le astonai. Ia, e pei o na masani ai. Ia, o le pesane nā mai le sunga ia sulaveta. Sa kwa mai atu nei, ia a fio o le o mai le wala au, a whai o le a o mai le wala au, le sunga ia surveka. Ia, haftai ma whawhiloa ia turi tātou polkalama I le nea fiafi. Ia, I le soafa manumalo Iesu ke wiso. Ia, I le nea fiafi. Ia, I le tātou pāanga masangi nunga le tātou polkalama I astona I taitasi. Ia, whaptai I le tua o na olona alofa malona ngalei. Ia, I awanoa o lo tātou maua pe tātou te mafuta I lunga le tātou polkalama. Whaptai I le tua I le nei weekend. Ia, po le nei fo I astona ia. Tari tonu sa tātou malolo mai fo I ngā luenga. Ia le ngate fo I o nisi fo I o lo o whai ngā luenga fo I le nei aso. Ia whapena o na iele anga lei o le atua. I tono whare whai ngā luenga, lungo awala. Tono maota. I le nei fiafi. Le alai whaptai ei ma awiriwi inga I le atua. Ia ono le ola ma le malosi o tātou maua pe I le aso ma le aso. Ua mawhai e ona tātou whape nei I le nei aso. I le nei fiafi. Ia wai ana le aile lofo le atua. Ia tātou te le mafuta. Ia pe tau te tātanga I mai fo I le nei aso. Ia tia uilunga le tātou polkalama I le nei aso nai. Ia o le vi inga le fo I le atua. Ia vea fuila mei tula ia poli nei taimi ia o te whatalo whatuai.
I whioi o le tala lei I sunga I whawhiangainga ia mō tau whalitua ia olo o tau tu I pele muri panga ia ele ngata I lea o la o tau talo lo tau tuli vai ia so uma ina ia whapena ona maua e tangata o le tua le malosi male o la ele ngata I leo la whaale nganga ina ia whapena ona tu mau pe maua I le tua ia wai tari tonu le nganga ia ele whaingo fie la o tau ngā luenga ia whai o tau nofo talo mo I mātou ia ele ngata I leo ia o le launga ina le upu ma le sailinga o le upu le tua ia awa lea sa ma lea sa o lea ia patalo whatu ai pokalama I la o tau sunga whaiwhengainga ia ma o tau whalitua I le nea fiafi ia patalo whatu hoi o tātou ta māma tina mātutua ia o loo sala lauso I neitun manu whao le neila langi o tātou iai Samoa, Amerika nei, New Zealand, Hawaii Australia po fea lava meo neila langi e whaanongolongo mai ai o le tamama tua martina matua I lunga o le tātou pokalama ia e whataro whaatiru pokalama o le Jesus is the Answer podcast ia te o tau I tātou tamama tina matua le nea fiafi ia whataro whaatu foi I o tātou a inga wo paanga me masangi o le tātou pokalama I le nea fiapi whawhelo ai atu tātou pokalama whatalo whaatu tātou pokalama ia I le nea fiafi ia o le nea fiafi ia o le tātou pokalama pe ni masangi ai nei fo yaso ia o le ma va lua fo I ma le sunga ia tala lei e sikia mai Samoa Amerika Samoa ia tonu ia on South Tamia on tu atu leo la banua I le sunga ia tala lei ia te tono lo sauni mai lona camera ma mea ma whapenga ia ona tatu tu ina tule I longa le sunga ia tala lei le tatu pokalama le ne fiafi ia au mai ha mai lo weekend ha mai le sto night ia mai le sto night o le mea e malolo le le fale po le mea o ngai ki whaalongo mai a te au I lungo o le awala a whai o lo e lunga le awala au lo e maka Amerika ko pokalama le ne fiafi ia a wo e te wa ai le telefoni a wo e te wa ai mai a te ki ofo fo I le pasi o lau wa ai a kia ai a whapena on e focus I lungo le awala whaalongolongo mai le leo whaalongolongo mai le leo le hangiru a weke focus mai lungo le telefoni ia ai a whapena ona saonga le mulo ave lungo le awala ia ai le ngate fo I le ia e whawhetai fo I tātou ainga uma whawhetai fo I le whatanga ino le nepo kalama I lungo te tono lau living room le nea fiafi ia e whamanuia tele le tua ia te oi le nea fiafi ia ono le whatanga ina ia o le tātou pokalama I tono lau lawa po lau maota I le nea fiafi ia po se taimi fo I nei aso pea e maua mai le nei pokalama o lea whamanuia tele lava le tua ia I o tātou ainga o wo ia mai masani o le tātou pokalama whamole awane I ngalo na share le tātou pokalama I le nea fiafi le nea fiafi awane I ngalo na share tātou pokalama I lunga le Facebook ia ele ngata leo le tātou YouTube whamole subscribe le kako YouTube channel is under the Foraimo family or you can look under Jesus is the Answer ia o nai lunga le tātou pokalama I lunga le YouTube ia ma Facebook at the same time ia o live atu le tātou pokalama at the same time I lunga le YouTube ia ma Facebook o le ia whamole ia share atu tātou pokalama I o tātou ainga o tātou o ina ia lātou mō fo I le awanoa e whapena ona mata mai ia ma whaalongolongo le upo le atua I le nea fiafi ia o le vi inga whaftai I le atua ona o
o amano o tatou maua pe i le aso ma le aso e whaptai le tua ona sa le eise manatu te tonu fo i sa e nofo fo i ma e mawhawhau ma avelo whaptai i le tua ona le te leo le nofo le tua i a te oe ma amen ia wana me mo ia ke lo o ele kele e vai aso amari tangata tangata fo nande ua maliu e aso amari tangata maliu a whaira o le te mata mai o mata atu e te tawana tātou whaapetai i le tua tawana tātou whaapetai ma avere mi inga i le tua ona o le tātou te maua pele le ora ma le malusi i le aso e nisi o nei a inga ia ua whapena ona ia ili bala au pa ia le tua i te tonu foi a inga ia e ngata foi ia te ia wa umuru a inga ia ua mia le tua si o mātou tina ele ngata i lea si o mātou anti le uso mtua si o mātou tina at the same time ia o lisi la maliu ia o lo whai tutuilo uma maliu si o anti mai tutuilo ia o mai whai umar masinga ngi le masinga fo ia whai lo maliu si o mātou tina ia ele whai ngofie ele whai ngofie e whai ngale e tele a me o nisi ka haka pe wa waka whaki ia e whai ngale ia o le nei fo last week o le nei vai aso ia o le nei vai aso ia sa a mia i fo i se tasi fo i o tō fine po se tasi fo i o wō ma te masaini lei ma te tātara no when we see each other le tō fine fo e ngo ia ngia Miss Pats ia wa mia le tua ia o le ia e watu ele fa ma fananga al tato por kalama ne aso ia i le whanau o le tō fine ia nia ia ele ngata ele ia fa pele a inga i a wafo le mara au pa ia le tua le tō fine ia ele whaia ni o tātou loto mo o tātou fina ngalo e whaia le fina ngalo o le tua tonu amen ia e whaia le fina ngalo o le tua o le ia o te whaapetai i le tua ia ono o te mau ale o la mara marosi i le aso i he o fwere ngi aso whaapetai le tua whai ona maleifu o mai le nei aso i te tae au ele ngata i lea o lona puipuinga i lungo a wala i mei whewa i ei temi o ese i marifari. Mari te anga i mai. E whaapitai i lea tua i lona puipuinga. O lea ia a whai o roo whape nana nofo ne fiafi ma e whaapitai e ua e whaalongwa. E peia sa ore mea le whai mai e porkalam. Ua kaunga ave sau whaapikai, kaunga e kakalo i lea tua. Avelo whaapitai maro bi inga. Ia ona o le te mawhai ona e ai mai o ai atu. Le te mawhai na e manawa. Le ea i le nei taimi ia. Ia o le vi inga nā ma le whaapitai i le tua. Ia ona o me sili ua i whaia. Ia a tātou nisi a le tātou tere i o le tātou pokaram. Ia o le te whaase hali atu le tātou
o le ia yo manai ho le na no le a tātou te whailoa ia ia I lunga o le tātou ile tātou whango ia aua nei pa mule mule ai vai ia sau whatarofa sau tātou fellowship together whailoa mai lau ingoa aua ke alu mau ai le fi sau ile se meu ia ai se meu ia ia au le nei taimi ile tele na wasa o famtalanga ia au le tu atile manu le sunga ia tala lei ile nei afi ia awa foi son fa talofa ia ilungo le tātou po kalama ia no atula ia nisi vaengo le tātou po kalama ile nei afi ia le toikitio so mai lunga sunga ia tala lei lo fa tali sunga ia tala ia no fa ia tu awane ingalo le na isau te whaatarofa ia te au ma whailoa mai lo suafa o whea te sau iai au hoi te si o tangata o le atua wa ai le tangata o le atua I lisi sau ma fusi ma fellowship together Elo ai mai unga ngai alo I hore o ke re fi sau pe ke fi kama ho ngai o ke fi kama mai pe ai vai ye ai sau ai ye kama le ya le o su me su ya tala le ya le la na le mo son Whaataro whai lunga o tātou pōkalama. Ia ono o nisi vai o tātou pōkalama wā, tātou whaatoa li nea whiapi. Sunga tala le o se ili o me ko na kau fa le ko mai lau fa mole ya famali tu tātou pokalama ya ona nisi fo tu langa fainga ta ya ona o le sunga ya tala le ya ona o lai mai I Samoa ni ne fiafi ya Whai asina whainga tā o nō tūlanga ole. Ngai whale tonu mai ale.
ilo suma tale ini mea ngai pa o mai we fa long mai o lo side nga ya ora tato wati tato malong pupu le ya ai si trong fai mere sunga ya tala lik Mo tua tala
Ia, si koe kong payak. Ola po o. Ia, ia whainganga se mea a. Kakawanga e se me whaale kongonga. He fili e re manga o al fili e. Ele mga o al fili e ka ungu se me lit. Che quanto ali. Que vai se chaki pe po meu. De lo ka ngoi me i ka fai so kala dita. Ia whamalia tu tatou pokalama le ne fias. Ia. Ia te rei lo pulane. E mafu angale po o mai e le. Wale tonu mai le tu ale. Ia whamalia tu tatou pokalama le ne fias.
Oh my. Ia naua ni mai tala. No. Le ai senga luenga po se mea tau te whai Na lo fatua ma le tali tonu mai Lima awhi o tangata na la tova awa ai O eto lima mai e lua ai na la to whiwe ai Le e se le e whaingata e te ia o na whai So o se mana o ngana te sila mai No si u fo malo wala au mai Longo mai o le nei o le whea ua ia au mai ua la tau mai le te mi o te alua
tua Moli maui se anga ma eta mai Eta lia Yesu e avea mama tai Tō anga eta talo mo e o vai Ne I maua e leo ti te I ane watu wai Tōna siu whawhamalo o mala au mai. Sole malama sei fa along o mai so ye tote tao fia Tu te mai chi e o mai. hey peo ya to nei le mao ta ro matai ale peo to mai tote le sawa ai Oh mai. Oh mai. Oh mai. Oh mai. Ete manu malo, oisi taimi, ete whaia I rai, uso e awa le tumau ile, whawai vai. O sone o langa ua saa saa, wha mano losi, tau le tawa, tile fili o pau, a ua lava ne I to e tu. Amu ia le, whaangongo mai a whai. Eola, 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 eola,
Ese pese ilunga, ese ngafo ai kuasa ilunga, ese molea tua, susita. Ese pese ilunga, ese ngafo ai kuasa ilunga, ese molea tua, sauce itamata. Come on, everybody. Yeah. Don't you wanna be part of the kingdom? Yeah, bia le tua ia e aho. O le matu tong pai atua. O le tong pai ti Apollo e sau e whaasise mo. Wai saki mele. Ia. E tau whaasise mo wha le angata tau pokala mai na awane I tau nuu le. E tara inga o le fionga pa I o le atua. Ia e whaftai. Ia I lona ngalei mo lona lo fa. Ia awane I manu malo ti Ia wane I tong whaere ti Apollo e wha le angata tau pokala. E whai aso fo I le li. Ia one, ia la tua ti lola le vanoa. Le sunga ia tala le manu wa o le le mele tātou Ia le tua. Lo sunga tala. Ia, e whamaro tu lava ni onsa. Maro tu fo I ta po mai ina I whaiol na whaawau pia tātou whaasoa. Ia o mea e whaiol na tonga fiti ma whale lei. Ia wau ka kui li se a kōsis. Ali ia le tua I rona nganga soson mai. Ia mawhai o na whaawau pia tātou whamoimoi. Ia o le la o le am tang whailoa e latu tātou whaasoa nefes. Ia manu le ua maua le. O le lei mai fōu tātou lei ngau whesota inga. Ia o le upo o te manatu o le a tātou o ia I la fionga le tua. I whai ma a uwe o le nei aso ia. Ma nai aso fo lo tātou savalio soifuanga.
o le matai o le 25 i lona faiupuamua seʻia faagata i le 10 o na le laʻamaua mai ai ni upu faamalosi upu faalaʻeiʻau ia o se upu foʻi e faamalosia ai le itu faaleagaga e maise le tatou tapenaga laga o lē tatou tei ai le soifuaga i lē o toe faimofie ua faigakā le soifuaga ma lenei vaitau o loo tatou iai ae faafetai le atua o lē maua le avanoa tele avanoa lelei ai mafai ona tatou faasoa ai tatou fetufāia i le afioga a le atua o le faitauna le faipuamua le mataupu na e 25 o tusi a matai le lau faikaua akoko a le faitau lea lena o tautau talagia e faitau atu o ia ona po tusa ai le mālō le lagi ma taupou e toʻasefulu o ē na ave a latou lamepa ma latou o atu e faafetaiaʻi le fatoʻā faiavā ua popoto le toʻalima o i latou ae valea le toʻalima o ē valea ua ave a latou lamepa ae leʻi avea ma nisuaʻu a o ē popoto ua ave nisuaʻu ia latou fagu faatasi ma latou lamepa ua tuai mai le fatoʻā faiavā ona taufaitu momoe ai lea o i latou uma ua momoe lava aua oo le tulua po sau ai lea o le alaga fauta ua sau le fatoʻā faiavā inā o ia outou faapetaiaʻi iā te ia utua ai lea o ia taupou ma lava ma teuteu a latou lamepa na fai atu lea o ē valea i ē popoto au mai ne a outou suaʻu ma matou ua o le a mamate a matou lamepa aua tali mai o ē popoto faapea mai leʻi lē lava ia i matou ma outou ai lelei ona outou o e faatau o i ē faatau mai ai ne a outou ua latou oe faatau ona sau ai lea o le fatoʻā faiavā o ē ua saunia foʻi ua latou fale atu faatasi ma ia i le tausamaaga ona pupuni ai lea o le faitoʻa mulimuli ane ona o mai ai lea o isi taupou faapea mai lea lii e ia ē tatala atu le puipui mo i matou a ua tali atu o ia ua faapea atu e moni o te fai atu iā te outou ou te lē iloa outou o lea i outou matala ai o matou te lē iloa le aso po le tuaso sau ai le atalii o tagata ia o le faitau lea po le fataoto lea na faamatalaina e le alii o se fataoto tāua mo i tatou o loo feola ma soifua i le taimi lenei o lea ua faamakalasa'o mai a iesu o ē e mafai ona fetaiaʻi ma ia le taimi e sau ai po le taimi lea o le afio me iesu o lē fai mai ua popoko le toʻalima o i latou ae valea le toʻalima talu ai o ē ga ave a lakou lamepa ma ave ma lakou fagasuaʻu a o ē foʻi ga ave lamepa e leigi fagasuaʻu ia o loo faamatalatalaina i iesu le uiga o vaega ia o le kulaga o kaupou popoko ia po kaupou o sefulu ia tautala ia iesu o lea ua iloa uma e kakou le uiga o taupou o tagata faatalitali po kelisiano e latou te iloa le mea lea tatou te tapena i ai ma sauniuni i ai o le taimi o le afio mai o iesu o le taimi o le afio mai o iesu o le tapenaga la ma le sauniuniga a le taupou poto po le tagata ua faasaina ma ua faapaʻiaina lona o lagalaga akalagoa lo le mea kau o le kaupou ia o le tagaka mamā o le tagaka faasaina mo le alii ioi o le kaupou poko la o loo iā te ia le mafaufau tonu mafaufau poto mafaufau lelei faaukauka koe vaai mamao i le soifuaga o loo ola ai i le vaikau legei ma le mea o loo makuā gaʻi ai laga faamuamua ma loga faamoemoe o loga uiga
e le o se me ka ko ke koea. Ka ko ke koe whakamala ai. O le whai upu e iwa leo ke mga oe e whamamafa. Tanga lau whai merikana la wanga e vārea. Ona whai atu ai le o e vārea e poto. Au mainia au tosa au māmatou. A wale a mamate. A matou la mipa. Au o tali mai o e poto u whapea mai. Ne i le lava. Ia i mātou ma o tou. Ai le lei ona o tou o i e whaatau. Ma whaatau mai ai nea o tou. O le upu le whai mai kala la wanga e popoko. Nge i le lava. Ia i mātou. A o le upu le whai mai le au wālea. Au maine au tosu au ma mātou. Au wā o le a mamate. A mātou la mepa. O le kūranga i o le la mepa i lunga whamatala ina. I luna i tū whaleanga. O le la mepa o Yesu. O le marama lama. Ele ngata o le marama lama. Ia. A kalangoro le marama lama. Ua marama lama lo o langa. O le ngata la ua i loa. O e si na fia le winga. O le marama. Te or kala hoi lea Yesu le Ioane na e. Wadu la no whai pasuma i luha mai. Nei so au nei o le marama lama. O le muli mai a tia. Le iloa e ia le pōliuni ai a te ia le marama lama o le ola. O le marama lama la le pe fia kalangoa kuai le kalangoa ia Yesu o le marama lama whaleangana o le ola. I leo le kingo. E le o maka i o le tino. E le o maka i te iloa ai le lalolangi lona mata ngofie, ma lona mata rasi, ma mea uma. Wafu o maka i, e mwhai maka i anga suia oi. Sui oi i mea o le lalolangi i oi. E mwhai o maka i le mata lasi o mea ke manga o iai. O mea o le a whao Sofia ai oi, e mawhai e maka i. Maka o le kingo, ma sui poe. Sui i mea o le lalolangi, sui i mea whawhitia, sui i mea o le ngei o langa kako ke olai. O le a mawai atu. Le lalolangi malona tuina lagi. A o Yesu o ia o le lama o le ola. Pe o kalahonga Yesu i le matai e onunga e o le meng. O maka o le lama, o lo tino. A pouliuli o maka o le a makua pong sa lo kingo. Nga whai mai lana e le mea mai. Ai a whai na e pouliuli le lama o i totonu ia te o ia o ngā sili lo leo ngā makua leanga. Pei la le mele kupui. O lai o lai lo o Yesu na koe fio mai. Le se sua fa mai o le la lama make a. Kei mi o le a keu kuso lai fa mumu pe ia makua mumu le la mepo ia mana malama. Ya wa o le se sua. I wa lai keu aku la me. O le se sua o le se mana malama. Al mangai ana le kali a e popoko fa mai. Ina ne i lava ia i mātou ma autou. Rongo wingi. O le kape nganga ka ngaka popoko, po kaupou popoko, po e ua wala awina, po e ua saunia mo le mele. E lava kapenga. E lava saunia. E kalangoa lona i suau. E kalangoa i le nganga po ia. Ewe. Kalangoa lo i suau e mumu i nga mepo. E kalangoa i le ngaluenga le nganga po ia. Kau ke le kalangoa inga o po le alo fie ke alu le loku. E le alo fie ke lok. E le malama. I le wingo le upo le tua malona nganga pa ia. Malona lofa tubo. E ke le malama. E ke le elo ia oele malama le olo aisia. Ia ke oele mafau ia Yesu. E ke iloa Yesu ilo mafau. E ke iloa ilo loko. Ai le o ia ke oe Yesu le li o le ola. Ma po le akoanga a ko le mele. O kala le ya ko. Maliu tanumia tu. A fai le fosio pie o elo wolanga ile tino. Wala mela kangumia fa kasi papi song vola le maliu Yesu. La
e mangai lo ka ko mamla o le maliu tanu mia o fas nga uma longa maliu Yesu maliu o ki uma ka ko ngasala a mai lo kamu ile ko ola o nga ka ko ku mai le ola toi fotaina o le akoanga o le mele ile ko ola ka ko ile ko ola ele ko ola o ka kelsiano fa maomi ile finangano le to langa o le fa mo na dia ele make le la mepa ele empty ele e kumu ale fangu le sua o sia o laia ke o le fa mo ma lo na ta inga ile mea nga wala uwi ngai ka ko finangalo le na o kala ku spa ifa mai e kala inga fo ile nei kala le ile aku lau o nga o mai ile o nga kang ma kala ngo mai le maka o pe go suma fa tu sia ma tai eu na ngai ma ngai akele mea le ke lo ya ula fio nga le tu e kala ngo mai e fa mangin mo fa malam mai aga ku nge ile lava nge ile lava ya i matou mo to longo winga o le kau poupoko o lai makua i lava langa kapenganga lava langa sawi winga lava ngalonga i loa le mele asia nanga le ke loa fa le nganga ke loa fa le kingo yo nanga le kele yo ke siango le o le keningi toli le ke siango kele le kingo e alo le kingo ya me i le nganga me le nganga ya me le kingo so le fa penga ai fai kau le al kuspa ya le ai le kingo ai le nganga ai malili ai vivela o mea le kua le fa mau langa up ele ma fai ka ko nga ka ko fika ngofi ka ko poko mo ka ko lo a vi ese le mele ai mele ku le ai o le finga ngalo le ku o le mea o fai mai langa up o le mea nga ka ke fai pe o le kala mo le ya Yesu nga so ma ka yo lu ko o koku si upu mo farisei o kanga ka pelo wa mai o Yesu a o kanga ka fai loku fai sa wa Yesu o kanga ka pelo esa wanga ole me se furu ele minimal ku mina mal amit anetu oi alfa amaongi me la lo fa male mi tu ne ai mai o Yesu sa siti nga fai me nga ai mo ku me lo ngi fai mai Yesu fai me nga o le kingo nga wenga le ku ma fai me fa le nganga longo winga e o fa kasi le kingo ma le nganga longo winga wa pa ia le kingo inga ua fai le me fila ngalo ia le tu yo ele va pa fai aku o le va pa fai aku mo sa o mangaku fo le ke o ke kango e kau le ai aka ko fio le malo vai o le malo le ku ele kanga ka fa le kingo ele an langa ko fo ia le fuefu no fai inga nga a le nganga e ko fo ia le nganga o lai le nganga pa ia le ku nga ke fa mawinga lo nganga o le akali o le fafinge o le e ka le sio le ka pa ia o le kanga ko le ainga le tu o vai pule ndo ko fo mai o ta lo fa ia o to ti u fa sei tanga ta pepelo o to avatu me se furu ai o le mili ma le aneto ma ku mil a o tu me si o tu la fon o le ami ton ma le alofa ma le fa ma o tampe ana fa nei me o fo tu ona me longo o le mele ke manga e va ku pe me aisia langa e o lai le la mepa ya ki li mu le la mepa ya ki li ku mu le fa mu sua o sia ele fa ka o i ku pe va le kala la ku o fa ka o mai o le mene fa ka o i ku pe ele o ku pe ke alu le loku e ave o ku pe le loku e mau o le ai o le mene e ke kalia i lo loko Yesu inga ia fa mau fa ilungo inga o ele nganga pa ele mo yengi kupe ele mo ka ko nga wenga ye ka ke le se mi ka Yesu wa nga le ai le fainga nga me o lo loko o lo muku ka kingo yoi o le wingo ngai me o le nga wenga le nganga pa ia inga ia mumua kili la ula e kele vai e kele sorumuli e kele kai e pole se kala se kanga kaisa la ai lo fa mo
ia langa ke le whaamoe se mea oki. Ka ko ke whaamoe I mea o loo iai le manguia ma le ola. Ua umanga amai e le tu ala I le upu. Ma ngai o whakaoko lea, o leo ka kouloi, a le kau ke le isi oki. O le kai minge o ka kou le mena. Ka penga, ka ungi, mau kingoa, mau sali, ia makua pua, tanga le whai mai kala au pupok, ngai le la, o longa winga. A whai la o au leo ke whaawale, a whai o ke le oiloa, o longa winga. E le o lava la o ka penga. O le ale mene kaunga wha lava. A kongu ele o lava le upu lo loko, a kongu ele o lava le kainu ke kakalo ai, a kongu foi ele o lava le kainu ke angapongi e. Inga ia, sa palai pel sua. Ia iai pel sua ui kongu le whangu, inga ia. Mumura ula mepa, mumuka kola mepa. Ia o le kainu e fio mai leli. Kako ke sekaya I mai elea. Ile fia. Ile fia o lo li. Iu. Le au soe kako fa soa ngesi o ke lo fa ia ko a mea o ai a mea o ele ai o le kaimi ngei o le kaimi o lo o lai mu la mepa o lai lava la sua au wale lo kaimi ke ngalue mai fa kali o le ako anga mele ila o fa ka kuspu o kala le ako ko isu no si me fai o le si au anga ele fai ai si me o papa kisonga ele se papa kiso le mele fa kuku le fai au le ai o le mea al fa pa ia o ke lo fai aku la o ke sia poko le ai lango le mesa la lango Yesu ngalu le vai alu papa kiso a o le akua longa winga lango fa Yesu e au fa ka mu me longa winga fa ka mu me kongu mea kongu ka ke o ale me le fai mai le o le upu kau ka ko fai le me le fai mai Yesu fa tau mu o mea tonu ia wala ngale a o mai na le wala au le tu ya ngako ia le mea le la ku le la fesiringia ma fu ele ku mai le fai se au po ai le ku mai al fai se au mo oi le kaimi le na o mai le wala e ke le ko se fai se au teninga nga o e ma le ku nga o fo ma le ku heu a le nga pa ia na ne pe o ka ko kala ngo le ngai fia le nga pa ia le ngake fa mangi ngo ngake fa mauki ngo ngake fa mausali oi le kaimi ke alwa ai ku kusan le ia me le fika o fa fika ia ile ma kaimi o ki ka ngaka muka ko kala ngo le ngai fia muka ko kala ngo le ile sua nge ile lava o le kalanga ka poko fa mai nge ile lava ya mako ma ko o ile fa ye ile ka ngaka o laia ile o lava lang ka penganga o mo isi kai me ke fa ngolongo ku lai sau le la unga lungo TV po lungo media la ke a ka ngo ese lo ke le sia fa lungo o ke le au ka ko ignore ka ko le sau le upo le ku le ngaka o fa lungo fa ai ke le lo o lai le ia ile mea e fu ke mala malama i fina ngalo le tu wa le me ke le mau e kongolo farsa ia ke wa fa longo ku lungo le lungo pen ka fai lang o lai sau o lau fa mangingo mai a oi wala ngol ke le ia ele o kali kongu ko e fio mai Yesu ia o kuspa ia ko e fio mai Yesu e ko e fio mai Yesu le ngalanga ko e fio mai Yesu sau e vaku ka ngaka kalikongu ka ngaka pa ia ka ngaka I loa fa alo maava ia ke ia ka ngaka e kaulia ma o ngā ai lunga kau ki nganga sa wai me ngai ling sau Yesu langa ia e sau e ko e vaku langa au pa ia me ngai lengo fa ko kala le ia ko lango le maliu tanu mia ma le ko ku o le sau la Yesu e ko e ku langa ngoke o le di a ka ngaka o lai ora e diua ke fa longo fa fia I menge e kupu lo fa ku lo fa longo fa longo e iwa nga fa pe mai o le upo le ku
Ngai lo se upo mau. Kai ni ngai mo kele perfecta e. Kele o ngase. Kele foi meo lo fikinga ia ile afionga le tuoma ma onga. Kele lo ke se loku al meka o perfecta pelo. So se perfecta pelo ele o ia lo ngai ngoa I kuskusinga le afionga le tu. Ale ka ke fa longo ku. Ora ila ko kuskusinga mala ko wa onga. A faila ele o ia ku kongo le afionga le tu. O ke fa longo fo ia. Ai ka ko wa ro foi ka ngaka la ko ke ba. Ora ia nga ai sia. Langa a hoki ka ngaka ele ma fainga ko fo I mai. E sawe fa sa o le mene se anga fo ia e hoki. Ora ke le ke koe foi mai ke luo mai fa kupe o mai fa kasi mai Yesu. Ni ke ni e fio mai Yesu ku vai. Koe foi mai. Yo. A o kangaka la le e oki nga e lo ye le e ke le koe foi mai. E lua la me le na ya ye. O ile e kasi. E ke rusa wa se o. E lua le ke ni fa masingo ai o mo fa masingo a vero se o. A o kangaka e oki o ile li. A o ke ni ke oki ai. Ia langa foi sau Yesu o le upa ia. O ngoinga o ke mi o marsi kausanga foi le o ke mi kausama o mai fa kasi le upa ia. O mai la ka te o mai ia. O le o ngaka lo lava ka penga o le o ngaka poko o le o ngaka sa ngumi le lo wanganga. Inga ia ke o le mangi o le ko o le ngaka ko foi mai. Ke ko ku vai lungo le mongo o lite. Asia sau Yesu e fa uma kia nga luenga le li o lalan mama lo se furu ya la ku mai o ka ko fa so le fia finge se kuro wa o lau ta penanga langa ke le lo le kaimi o le oki mal malanga mali mai oki ke le o kaimi lungo o wana ke va so se bea ele o la e anua e o kaimi ka ke le lo le kaimi le ko e fio mai Yesu o lau sa mi vinga malau ka penanga o le lava o lau kapengang o le mafuanga nga o me o le lava o lau saungi o le mafuanga nga o lo o le lava o lau sa ili le afionga le tu meanga e linga e se le kele o mangaku ma meanga e fola ko isika o le lava o lo le upo le ku e ke mana mai ma I loa kili ai e mauki ngoa le mea lo e nga lue ai mo le fina ngalo le yo ia lava la ka ko sa ili ia lava la ka ko fai kau ia lava la ka ko susu ia fiwa ka pelo maka perfecta nga leo mai e fa seka ko ua ka ko lava ka penga ma lava sa mia le afionga le tu ia kala la poko nge le lava ai sa ne ringa le lava ele o lava ka penga yo eu vou le mele o ka kalo la wala longa ele su ka kalo ele ango ia ai le lo o le ka ua nga le mafu e maku le kue ya ke oe fa malama le kue ke oe mea o lea fa ingai oe ngai ka ko ngai ia ko mo sa o me ka ko ke fai ilum mau lang sila fanga pa I o le nga pa I le ai ma se me pepelo le ai ma se me se kupu mai ai o le kai ka inga le nga pa I ele ai mangi mea fa loko lua le ai e kai kongu ka ko le me finga ngalo ile ko le ngi me pelo le ai fo ngi me fa so sa le ngi me ngi ngefu le ai e ka ko ke mo kwa ma ngingo le o le kai inga ma le musunga le nga pa I ai ka ko e ala I lo mo ka ko lo le upo le ku le fa se ya ka ko le nga ke mo ai e shai na e lo ma fo fa mo lo nga e sum pe le mala mo Yesu sia o yo le mala wi o mala mo le ola kele yo me ese le manga le la ko fai ka ko ni mau ye me le mala inga I lo ile mo fai sa kangi nga be se le mala nga bo ya le fai asia nga kala nga Yesu ile mo fai si nga be se oi mai le aurong kama asia langa lai ke o le mala e saula le me pongsa o la ya o le mala ia
ka pero le o mea pero me pungsa ai o lai le si kanga kai le mala malama o le kuanga ya ka ko me kala na fai kaua kuanga i me e mai ukuia o le la mepa o ia sa mumu ma pula mai sa au ko loko fo i na inisi aso e oli oli i lona mala malama a wa o ya ta ule moli mau sili ya yone wa o ngalwenga tu ina mai ya tau e le tama ia o fa o maina o ngalwenga lava ia o te faia e moli mau mai ya te wa au ina mai ya o le tama ya o le mala malama le o le pula mai ya ke kako neva mai sa au to roto fo ina i isi aso e oli oli i lona mala malama ha mai le manu le sumalua mai lo Yesu o au nei o le mala malama o le lalolangi o le muli mai ata ele savali o ia le poliu ai ate ia le mala malama o le ola ia e on ka ko kala ngoa le mia fia ale subu la me ale ya ke oi foi le la me pa en kanga e mala malama ile mala malama o le ola aisia langa o ia o le mala malama le ola o ia o le mala malama o le laro langi saunga ia i wha mala malama i le laro langi pongsa lea pongsa i mea ke mungi ma ke ngadue nga leanga umale umakua leanga whaia i le laro langi i o umai le kengi au sau o ia o le mala malama o le ola mama o le ola pa ia o le ola whasainga o le kau kalangoa mai Yesu i le mala malama o le ola mama o le ola pa ia ola whasainga le ola fone i sia o mea o le olanga ngele kalangoa mai le le ai o le mala malama i le ola longomi e ke ola mama mo le ali kau ke ola whasainga atia langa o ka ko le au pa ia o ka ngako le aingo le iu kiro fai aku la meo sau le ai o le ai mai le upo le kua le me ka ku ki kalangoa ia inga ia wang i pongsa ka ku ngā ruenga pepelo ia kua i mai langa ele fa pe o la mo kwa tambo e male li o la langia fa se ya ka ku ka fa i ngia awang sa wa ku ka ko le mo ia o manga sa ngia le tu wa o me ia sa ia le li le le ka pe ngai ka ele tu ka ko mi ka ko mafuka mai me ave ye si ia le la wa wis le ka fa mai ia awang ia si so ka ko e o ia le manuia le tu mai kala itu fetala ya tu leo Yesu ya te la tu to titina ya so e ya te utou le malama sava valia manu o ya te utou le malama le mau utou ele pungsa o le savali pungsa ele ilo e ia le me e alu yai ia utou talia le malama manu o ya te utou le malama ina ia ve utou ma fa na o le malama o fetala ya tu ia me Yesu ona maliwan le o ia ua lafi ia ila to ma ia me le ka ko kalia le malama kai mingi o le ka ke feola la wa anu Yesu kai mi o nga fekalai ale la ka ko ye kai mingi kalia ka ko fa ko le me e ka ko o le mangia le kala ngo me Yesu va mai o le sa vali pungsa e lo e le me e lo ngi ale ya ke o Yesu soli i fai na ka i ke le loa i ke alu le o ke ngi o mo ka e maka lia ai masi o ka ngaka wai wa ngai lo le tu fa le nganga o le fionga le tu wa le wa mai le mele o le malama o ka ko maka
Vai le whapenga o maka le kukingu ka ua o kangaka le ai. E ka ua foi lo si ufonga. E ka ua foi lo wisu ka ua o kalinga. Ioi. E kofua le vaenga o le kingu malunga ka ua. O kalinga e whaarungolongo ai o lo si ufonga ke kaukala ai. Mai pese ai mai tofo ai. Ia mai se fo i wa e kofo kuso kausami nga. Ia wai le leilo kofo i le atua. Kofo le mangu. O le singa mea. E whainga kāonga i loa e le kangakra. Le leilo le alanga laila o kofo i ai lea. Le mangui o le kuelanga u. La nga le whaalongo e ai le o kukongo le loko. Se i ka lue mai nga. Se i kango oku i ai le kua se i makua. Pa mangui o. Ave ese nga luenga le pomisa. Ave ese nga luenga le li o po. Ai se laku le mana malamo. Le mana malamo le. E le nga ko le mangui. Au le ola. O le kofo. O ngofu e le nga o maka. I alanga o maka i kau ke whaala. Le kau ke whaanga le teimingi. I o maka whaale nganga. O maka langa e kakalo. E kei loa i le langi. Ai whai kau o le kuspa i. E kei loa i le langi. E kei loa i le ku whaale nganga. Ioi. E kei loa i mea whaale nganga. I o maka whaale nganga. A o maka le kimo. E nga kai meo leo langa ni. Le mana malamo le lalo langi ni. E le o. E le o le mana malamo maka o le kimo. Maka o le nganga. Ngaka mai. E ngaka mai fo i le loa maka o le kimo. I kunga mau. A o kai me ka waso. Ia o ma kai me koe loa i meo lalo. A o kilo. Ia o ma koe ele koe loa meo lalo. A o maka whaale nganga. Pe mwhai mai talia le mana malama mangua. O le ke ola. O le kau ke ola kaku soifua. Tau soifua le o langa nge. Kaku ka lia le mana malama le ola. Ai sea. Langa o le kai mile. E whaalongo fo. Wa ai si aku mai se a mai ko sua ula. La ma make ma ko la me. Longa wi. Wa poni sa. Ona ko inga pong sa le. Mole ko fai kau le afionga le tua. Mole ko e kakalo. Mole ko e anga pongi. Mole ko e fia le whaalongolongo. Yo, mole ko yengi. Mole ko e fia i me whalenga. Wai, e kufa menga kufa e keu la me. A wale soau. Makiva. Makiva whalenga. Wale se poko whalenga. Wale se ilo whalenga. Aya. Wa mango le fang. Nga le fang. Wale se soau. Ora i loa ele mafau whale kingo. I loa ele vai whale kingo. A wale se anganga. Wale se soau. Wa uma. I o la le kali. Whamai e popo. Nge i le lava. Nge i le lava ia i mako. Ma oko. Ai siri leo e whakau. A le la upaya kusawa. E le whakau ole mea. Le nganga pa ia le ai. O vai. O kuli vai. O lau whai kau i au whonga ke whai kau mai sa ili la whionga le tu. Io. Inga ia. Inga ia o i popongu ia ke kaku. Lea. Le kumu wha lea nganga. Inga ia. Wha kumu inga i kaku e lea nganga pa ia le tu. E le ngako le malama le upu. Ia ke ilo whalinga. Io. E whaali me le nganga le kue ki o le sau minga ma le kape nganga. Aisia. O ka ngaka wha lea nganga. O mea le kingo ia e fia ia le kingo. E fia na ka ngaka wha le kingo. Ke li siango wha le kingo. I mea le kingo. E oke ala, o lai minko whakasi ma mea le kingo. Ala ka ngaka whalenga, le o ka ngaka whasainga. E fia ia, e ke i mea le kingo. O ka koula, e ke ilo le leia le lua vama le ku. Me ngai linga e ava, me ngai linga e makau, me ngai linga e ni ngau. Me ngai linga e ni ngau, me ngai linga e ava. E makau le kua, e ke lo le leia lua vama le kua, langa le nganga le au. Le nganga pa ia le lai kum, o lai kumu la uko, lai ke la nganga le kua. E ke ola whaasainga. E ke ola mamamo le ri. Aisia, me ngai linga lava lau kape nganga, lava lo loa, lava le lelo, lo si la fi, aisia. Pa iloa le nganga pa ia e ke oe me kaunga e fi. Ma ngai le nganga o ipu poko. Saungia, tapenaina, yo, ua makua upu ale uku kaka poko. Uku le uku al mor ngaka ua makua. O ngai lol le la va male,
e lau fai kau a kua ngai si fai si mea lea e mai kala Yesu yung aso o mea mo fo to te ole atuai longa o te fai lava ina ia vi ia le tamā no le atali a fai to te ole atu se mea i lo ungoa o te fai lava a fai to te alofo mai a te e o tau si mai a polo inga te fai atu fo i tamā no fo ai mai ai lea ia te o tau le tasi fisosoani ina ia tu mau pe o ia te o tau e whaavavau whamai na ia o le anganga le tupu mai ai le upumoni ia e le mawhai e le lalangi o na talia o ia a wā mo le vaai o ia wa le iloa fo o ia a o tau lo o ia wa e tu mau pe ia te o tau e iai fo o ia i to tonu ia te o tau o te le tu o tau o mātu o te sau ia te o tau ai mai ele lo langi e lo ka ko nera ngai tos ka kai fa ki nganga lang ka penga ngai i le fio mai yo le me ngai ku e o so aku fa mai polisi ya bo ka pungi vai ko ona o ia ma ro si la fia finge le au so e ma futa mai ma ya o ka penga nga ia i lo le mafuanga o le kalangoa mai e le li fa ora ye vale e i lo la fa longo ka linga la ke lo ko e fio mai su al fa bela le o lava le ta penanga a como foi au ngai le o lava le au nganga ia o Yesu mai kala Yesu o le sia au mai me ma kwa mangai ya mo na ka o kwa fa ma winga lo nga bala winga o fa ma tuina ona la ngono i lo futu no le tu ele ko e fa vai ele ko o mea o kingo nge ka kiri o ka ko bo mo kingo o kai mi vol nge wa ko ya ka ko e ui ai le afi me mo ala ka la ngo ho le ngang pa yo left yo o se aulo mongi ai ui left ele se me yo e lo mai le afi le me mongi mal me pe e o le au e ui mai left o ka ko langa foi fa lenga yo le ngang pa yo left sumo ele o koka sumo e me fa le ko aya ai ka kia me ale me mongi la ko asia vai lo ilo ka ko left ia fai al fina ngalo le tu limi ngai se kai mi se au ke siang e lo le fina ngalo le tu le ngaka e se kufa e se fa so e se alo fangi mai ele alo fatu no le tu inga ia mangingu le ka ko fo langa ma ka ko savali le o se me fa le nga ke ngalue e ke ngalue ma le mautino e sau Yesu e kele o kele nga o iskaka ele o mau kingo asia langa lo ya ke ia le nga pai aya ka ko le nga pai fa tungwine ka ko le nga pai mo papa soinga ka ko le nga pai ka kele popoli pa wana me ka ke faia ia kumu wale so ia mafuka ia lawan pa mafuka le kakaru o mele o kupu iskai o le sia ka ule ai mo se kakalo ile si asu manga ma kwa isi yo ngalo le ku ma ko o kai mi mai kraku ke se ala yo ka kai ke ai o ke lo kai mi ka ke fai ka wele upole ku o ke manga o mia fa alinga o ngaia ka ku malama le mele manga o le nanga ele sau Yesu e fai longa loko mo sau Yesu fa mai o ke le sau e fai lo loko ale fina ngalo lo ka mau le o le ala pisingisi le kaunga ko fai ka ko loko pe fai le mele fa mai Yesu walang o Yesu o pisingisi Yesu sau e maliu mo ka ko na lo umana ele ngadwe ngai su le pisingisi ale ku ole nga sau Yesu ko umana ngadwe ngal falkan ko mai lo Yesu o Yesu ya ka ko fa mai Yesu yo to mo isa ili ma lo le tu mana na mi tu
whaapopo mai lolo me, ia malai upu rane whamai, o rai whaingu umaso. Ia mua isa ili le malo le tua malana mitu. E maua lo e kākou lea. E ka ua mi o ko mwinga no kākou ongo Yesu. Ia, kākou oro e whaingu umaso, kau ke leo, hoi le wha. Ngā leo hoi le pinga o whaadi aku ka le ai kākou ke o lai ai kākou lea, le ango. O le whaorakanga ma le mata upu. A Yesu i kusoro ngā whio mai le larulang. Le ngako le maka upu sa tau, o le maka upu i papitisonga, ia e maisi o le koeku. E le ngaka i le, ia. O kākou le whakatkali le koe whio mai o Yesu, iyo. E kākou ke le whakatkali whasama-sama ngoa le ai, e kākou ke whakatkali maru kākou loa le ai, o le anganga pa ia e whawhangua kākou so le. Ngala e ke moe mo lo mana malama, e ke moe o lo wanganga lai ai le ola, e ke moe o lo wanganga. O lai ai le mau kingoa, e ke moe o lo wanganga. E mau salia o whai ungaisa. Langa o le ngasau. Tagu ea, a mai a koa longa soifua. Mo oe moa. E re whakaua la i pelea. Le anganga pa ia, ma koe le li, wanga le whai a pekelu e. Le a wakule a rio ai. E mai le ngā pule le whai ele. Le ngā pai, ona ka upu e waru kusia ngaru ngai va mai kala peke ia fango o e whakasi malau e wai mangaku e whakau mea le i le whakau mea fua i fua mea alofa le kua o le loto i le loto o le anganga i le anganga o le mafaufau i le mafaufau o le vaai i le whaalongo i o mea uma e wha le anganga mea uma sia i ngai a kakolo o le kua le anganga le kua le nganga o le kua fo a ka puai ai o le nganga ka kau e ka puai le kua sia la e ka puai le nganga ke la nguma e ka puai o le lo ma vo fo e le ai la ke fiu ke le lo ngase me sia langa o le nganga pa ia nga ke fai al fa mau nyango me uma le kala ngoko yo foi a le ka kala a o se ke lo fa ko se le kua sia yo fe me la ula fia o fe me la ua ele se me o ke la le se me va penga e le se rafi wai ai le nganga pa ia i lo ngei o i o le whailoa nga sala whailoa le ami o tonu o ia fo i wha masingo po hai o ke ka kou vai le ai se koe la o le au ngangi a ngei po kalama lo ua vangoa o le tato ua manoa ia pu e maua le tato ua manoa ma ngu o le maua le ola malmal fo ua ngai ki se ya ile ai se me le mfainga le fa manga lo ingala o le kala le loftu no alanga o oea la e manga wa ya fa ya oe ma fa ye ko ya ia makango mai lo mo le rio la ko so ko lo mo ia io a lai ai le vala au le loftu no ele fai fu ka ko me ia o le fa so ai pe ko lu ngang kai fa lo mo langa lo kala Yesu pe ko lu pe ko kolu ko ke kala ngoe lu ngo wala vale kali singa kala ngo ngala ni ai le yo langa lu ko la kala ngo ile suwa fo su blan manga se lau ka ngaka la se le mela e si ka ngaka le ai la le winga la ula fa kala ngai le fia fine ia ma oki ka ko ku fa le nganga ia ma oki ka ko la faso io che le va però fa ku a me o a le ai o se me ka ko ke se ku fa i fa kas ma ka ko fa so fa kas o au la ngonga o au mangaku o le ale me ngalue me ile ngang pa ia inga ia kasi ka ko mo le ku ko mai ar kala Yesu o sau yo ko mau le ola mau a pile na ke fia ke ola le olanga nei o le li fia le li i lo olanga mo lo soifu e ola i mai au mai ke mi ngai ia ka ko fia le li o mai fu la le ia e de ka fia siri gia aisia nga la ola le ku ai ko mu ia ke ola Yesu ko mu ia ke o po
Yo, mo le ko yo. Au ke viso lau I komu ya ke o lai la. O le ola fu la la o lai I le fatu tu. Ia nga o mea fa le nganga. So se mea le anga. A le so fa kokua. Ke ku mau. Ke ku mau ai a o mea nga. A ia le lo fa kokua. Ai fa kokua ia Yesu. Langa lai fa mai Yesu a pe lo fa kokua le forcinga. E mafuli maunga. Wa mea fa inga kare o langa po. Wa maunga mea nga. Wa mea le anga o soifuanga ngai. Kau mo fai mele leo lan. E mafuli. E mafai le suafo Yesu nga mese. I lo fa kokua maro ka kongu mana ka karo leli. Yesu o ke fia iai lo malo. O ke fia iai le kaimi o lau kau samaanga. O ka ko uma. Nge ike iwa e whapea polame le wa so le. O ka ko uma le feola le kaimi. Kau ke fia iai le kau samaanga ka mai mamu. Aisha. O le alo fatu no le ufa kau mu. Uma me kalu le alo fatu no su. Le kaimi ave le ka le sio. Kaimi nge. Kaimi o ka ngaka ka penga. Kaimi o ka ngaka maka alia. Kaimi o ka ngaka wailone le. Le mea o lo feka lai mai ele upo le kua. Ia. Laku waku ala singa mangoa le. Sei. Lok ngala e singa mele fi kala ngoa mai la wo. Ia. Kaku koe wha. Wau ila e le mangule mole mo. Ia. Nau sunga pao. Ia. Ia le tua. Ko siaki pol me o longa. No, le sik. Ia, o tai le tua I le upu wa. Ia. O le mele o tatou ilone. E to tele a tatou o lo tatou o le lotu ma. Ai, ele o poto le ola fa le nganga. Amen. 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 E tele an tatou o e tapua I le tua. Aole fesil. O le mea ua. O poto tatou ola fa le nganga I le tua. Amen. Amen. E awa a unofo ma mai tau ma sa ili le. I le tala le I tau pou e. E se fu. Tusa o le fa iloa mai I. Tusa o le tele ne tala noa I o tatou sa ia tatou au auna I le atua ma tatou I tatou sa uniunga. Amen. Awa a e tasi al mele tatou te au ngangi ima mele tatou te nau ia. Tangata whaorai. Ma tangata o tari tonu le atua. O le ola e whaapapau. O le whesili la, o le mea ua. O le lei o tātou sauning. Po le mea ua e sauniuni ma le ato toa. Ma e whatetali a wale siti angale. Ma le fio mai o Yesu Kiriso. Ia ua le mea lei. O le whai mai. O le ua mai. Kuso o le ua mai tau pou nei e to se fuku. Ma le lātou mautinoa. O le a lātou. Walenga o mai whaatalitali whatu a whai a wā. So o le ngala ko mai. Mali tari tonu. O le a lātou whatu. Mi mali whatu a whai a wā. Kusala o le ua umang o sauni uni lisko olim. O lisi la ko olim. Le la yeila wanga whenga ngale o mai a ka whao. Kusa o la karikong. O le whaalongo le upoleri. O le loa Yesu. O le loa le tu. A le ngale o mai a ngale ka whao. Ele o iei se manatu. Ele o iei se ola nau.
e sau e tapua i le tua. Ma fai le fina ngalo le tua ma fa maon. Amen. Amen. E te lo. O tatou uma. Ah. We know God. We Amen. know Jesus. We believe in God and we believe in Jesus. Tō te leia. Tō te lei o tangata e tari tonu i a Yesu. E tari tonu i le atua. E iloa Yesu o le li whaaola. Sa maliu i lunga le sa tauro. Ah. Ala fesil. Ua e whaia le fina ngalo o le atua. Amen. Yes. We believe Jesus. We believe Jesus. We believe in God. But the question is, what that tau ngā lua fina ngalo le atua? Amen. E lea o ngā le tātou tali tonu i le atua. Ma tali tonu i a Yesu ke viso. Ae ole, ae tātou te le whaia le ngaluenga a Yesu ke viso. Tātou te le whaia le fina ngalo le atua. See, that's the difference. O le e senga le nā mamara tangata e loa le atua. E tali tongu ia Yesu ke viso. Ma whai le fina ngalo le atua ma Yesu ke viso. Whai le fina ngalo le atua. Amen? Yeah. E tō tele o tātou e loa Yesu ke viso. E tali tongu. But the question is, o tātou ngā lulu e mara whaamaoni i le atua. O tātou whai le fina ngalo o le atua. Amen. Ele kusa wale ase se ngā kākou mali. Kau pau wale. Wa whai nā le tātou tari tonu ia Yesu ke viso. Ah. Ai lipi male se whai mo se ngā luenga. I le whai le fina ngalo o le atua. I le au ngalo tari tonu i le atua. Me le isa o ngā luenga e whaia. E le o ngā le upu mali ngutu. Ai le se ngā luenga. O le tangata poto le nā. O le tangata o lae poto le ola pa le anganga. Ese fo i le poto i le tini. E to i poto i le anganga. Yeah. Tapo posia. Ai le anga i o se mea. E poto le tini. E whawalwalea i le anganga. Amen. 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 E le whekaui. O le ale o ngai kako ke poko i meo le lalolangi ni. Ai ako umailo e whaile fina ngalo le atua. Makua i yoki ya. Makua i yoki a le ola wha le anganga. Le ise poto. Le ise wha uta uta. Le ise alofa. Ah. Awani avea tātou matangata wālea. Ah, awani avea tātou peo tangata, peo tau paune i tō lima. Ah, kusa o lenga lako mai. Male lako, kusa o lai karikong. They believe they will gonna meet. Ah, le whai apa. Yeah. O le nganganga o mai manako. Ai gelo. Ele i se whau kauka. Ele i mangaku loroko i ai. Ah. Ele i sa ungi le lei esea. O ngai ele o alu ele mafofau. Because if you come to Jesus and you not take it serious, you see the ngai alu whaila langi, whapuli whaila langi. Because e mai mau le kai me kisawa. And you're not serving God with all your heart. Amen. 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 Pe mele yane lima. Fai poe. Yane lima fai poe whaono. Na olon fai poe whaono me whafitu. Ah, yane lima whaono me whafitu. Fai mai. A whai ua o tau ma tuata di tonu ia muse.
Po ua o tau tari tonu mai, oi, po ua o tau tari tonu mai ia te a. A wāni tu sia a u e ia. Si koe whai kau wā, whai mai. A whai ua o tau matua tari tonu ia mose. Po ua o tau tari tonu mai ia te a u, a wāni tu sia a u e ia. Ah. Mura ka e kar kong. Pai poi whawhitu whai mai. Ai talu ai ona ua o tau le tari tonu. I mea na ia tusia. Pe mawhaira whapewhea ona o tau tari tonu mai ia upu. Ah. Tusa o le whateta inga le mo tātou tangata te usiana. A whai e ta ua o tangata ke usiana. Ai te le whaamaoni i le atua. You still not believing his word. E te reo tari tonu ia Yesu. Ia. E o mai whawhita uli o leonanga. E o mai whai ngata. E o mai a. Ai te loa. A e loa sala mo. Ma ua e loa tari a ua loa ese se. Ma e loa whato ese i le atua. O le mea nai whai mai le atua. A leanga i o lea mea whai mai o kako kangaka keusia. Ah. Yeah. Ai te re ora. Ai te re loa fo i whato ese. E te re loa fo i te lia i lo loto o oe o se te i luma o le atua. Longo winga o oe o tangata le tari tonu. O oe o le tangata tari tonu ma se tangata le oro you're not ready for Jesus. E te re o sa uniuni. Ah. Pero me le lua Timoteo fai upo e wha fai upo e lima. O imta upo e wha fai upo e lima. A oe la e whaatu e whautauta i mea umalawa. Ia e ono sai i mea e ti ngā hai. Ia e whaia le ngā luenga. O le tala i ina atu. O le tala le lei. Ia e ngā lue i mea uma lava ia whaa taunu uina ai lo ngā luenga. O le tangata lana e whiwa ai e Yesu. E le au ngalo karikongu ia Yesu. Ai ke le whaire ngā luenga marwhina ngalo Yesu. It didn't make sense. Anybody can believe Jesus. So es tangata e paitani tonu. Ai a e le whaire ngā luenga ma whaire whina ngalo le atua. E ala i le tala i atu o le whina ngalo Yesu ke wiso. Ma wha i loa atu le whina ngalo Yesu ke wiso i le lalolangi. Ah. So, e mai mau taimu. Ia tātou i loa tari tonu. Ia avea tātou ma tangata tari tonu. Ma tangatanga lue. E rea o ngā fo i launga lue. Ai te re karikongu. Amen. E rea o ngā fo i launga lue. Ai te re karikongu. Wa i te akangaka. Ngā leo ale loko. Ah. Ai re o karikongu. Pepe sau pingi ngā mai o aua. Amen. Yeah. Ia vea tātou ma tangata popopo. Praise the Lord. Ia vea tātou ma tangata sa uni pea. Every day. Praise the Ah. Lord. O le mea la le mo me ka ngaka i le sa uni. Koe foi. Ah. O le koe foi inga aku larenga. Koe sau. Ia we're too late. Ah. We're too late. O a fianga o le oranga sa e fia. Ah. Ia wange e koe foi. Because o le kemi e koe foi. You never know when Jesus comes. Ngai ke ia o esa vale ku fa fai ko ore. Ai a fio mai ro ai sau mo le vara au Yesu.
ua e koe pa ongo lau whaavalwale. Amen. Ia o kangaka o le mafuanga le anga koe foi. Anga koe foi kau pongi ongo le. Ongo le whaavalwale. Ongo le valea. Le o mai sau niuni. E sau e avero wala mo le tua mai nga lue. Ma whaere fina ngalo le tua. Ia e sau poto. Amen. Ia e sau poto i le tua. Ia e whaia le fina ngalo le tua. Ma le poto. Aua whako ngā whai. E sau whatanga whai. O le mea la le moe oi. O le koe fo. E koe kapa koe whaasuro la mepa. Iwa le sisua au. E le lau sau au ngā i le tua. Au motoa i tumu lau whangu i sua au. Ke wa ai e pupunga pe, ke wa ai kua hele uma. Na e masa ama ia sua au unga. I sau e la unga aku le upuma ala i aku fina ngal. E lolonga uma ka ngaka le they feel the Holy Spirit wai. Tumu. Umu whangu sua au. Amen. Amen. Ia alpea la leo le sau la unga aku. Ki nganga i loa i le o iei se whau, unga i le o iei le nganga o le akua. Alai whai ia. E ke i loa ua le se whau, unga o le se sua au ia oi. Au e whai a kua au ki e maku. Amen. Amen. Ai o ho nga iei whau unga le atua ia oi. Ia wangi e mika Awangi e mika i wai ke mika i roa. O li singa a wala e wawenga i koe fo. O ngā ngawe e whaori ingo le kua. When you have the anointing of the Holy Spirit. Yes, yeah, don't be foolish. Awa ke mika. Humble your heart. Awangi e whaori ingo le kua. Wa ke li fo yanga o kako. E popoko a ma ngai e sau nginga. Ma ngai alo pipea ingo le upo le tua. Ma ngai alo pipea ingo lo a inga e ave i le kona. Au e koe sasi a. Ongo leo. O wale fia poko. Ia au singa o soani atu le nā le ma ta upo le nei a fia. Ia whamanuia te le atua a. Ia awane i. Awani o tātou pei o tau pou wale lea. Awani o tātou pei o... Ia tātou tari tonu i lea tua. Ma whaia longa ngā luenga, ma whaia longa whina ngalo. Ai awana o le tātou tari tonu. Ai au kai whaia whina ngalo o lea tua. Amen. E re o oe se tangata ke wisiano. E re o oe o se tangata e tā ua le awha whine me atali o lea tua. Pe a whaina o rau tari tonu. E te rei o whaia ngā luenga le atua. Amen. Ia, lau sunga, tala lei, ia le atua. Pamalo aku hoi lau sunga. Wa o tele a hoi o manatu le lei. Ia, ma fuai foi o na. Maua se langona e a tire o na tupu fatua tua i le afionga le tua. Tau longo. Ia, le la lau kango e kamwhai wha umaku ngai ia fionga le tua le wha malaulau kua. Ia ma wha uma koe aka ua. Wha mai pauro i le ka le sia i e feso. I longa maka upo e lima wha upo e waru se i angaka. Wha upo ke mga wai wha angaka i. Wha mai. Awa sa au tau pou lulia na mua. Au le nei wau tau malama i le li. I nā sawa walia pei oe ua malama. Iyo. Nau wha mai sa pou lulia mua. Ya. Au lengi, o ko mana malama le longi ina sava valia pei oe ua mana malama wa ngal me sawa o le a mana malama kau pongia de pe nga eta a na mana malama le le me le a famila ya ua mana malama ya ua le a ko le ngal we ngol mana o le ka pe nga le sa ngia le sua o e mu o i lami nga ia kingi la wo ele i kau la wo fa mo e sa o la ka o ko fo e o fa
ia na o le mele fa kaua i pupe le mele fa unga le tu sa oi o le kele o ka lau ke faoa le ki ingo le kua le fa ai manga ku aua le me e silinga ka we ke au o le me alofa le kua le maka o lana fa unga ha langa ile o ka ko anga ai o le fa ila inga o i le fina ngano le tu o le kulanga i o sua o le nga ko le longo mali na ngor sua le longo fa maka e nga ke ngausia le amo polonga longo o lau ia ke o le fa unga e ngausia i le amo polonga la ile sikanga e ke kalangoa ku ala ngonga ka ngaka le mere kalangoa isa wa fa nga o le ku i langa fa unga la e mo moli ai le fina ngalo le tu e fa o le ka ngaka le vi ingo le ku oka ia esa awai lau e makuku ale makuku ia o le lungo mani o le fia fa longo fo aisia langa pe o le fa unga le nganga pai ngake fa longo le loko mo le nganga nga i le fina ngalo le to ke le mafia ioi ai o le nganga pai e o i le upo le ku le loko ka ele ngaka la stir up pai le loko ka ngaka le mela i ai fa ai lo le nganga pai le mela fina ngalo i le o ka ko ka ngaka ka ke le mafia se me lu ka ko malos ai pe ka yang e foi mai Yesu wai lunga ia ke ule ngang pai la nga mai ai e foi ngai e i sei el ka pu kasi o ku sei ngai ai le sau Yesu o le ko ve mai wai lunga ia ke ule le nga le me voi nga le nga mai Yesu foi mai o ke alu ai au nga mai le nga na le ka ko ke fai ai le fina ngalo le tu pe fa ke il ka ko fia firingi o le nga le ele nga kai fa ku mui ngai ka ko ai fa nga i ngai ka ko ai fa le le ai ka ko ma fa ma wi ai me uma ka ke foi ioi na nga la fai mai sa wa ku spai e ngau sia ele nga le polong na le polong o le nga sala o me se o me le anga o me ne ku sa mal finga ngalo le ku o le nga lue me ki apo ai au mai ne ku o nga e ngau sia ai le polong ai sia o le fa uma kala Yesu wai lunga ke ule nganga o le rifa mai fola kala leif ye o lo mafakia ka ko fa ku sia ka o le ma ngai o nga me ka kala loko e o lo mu o e o lo sai kia mafakia o le fa unga wa mai le ku langa fa unga o langa o Yesu o i o le u fa unga le ala o pasi mai ka ko ia a o ngai mika ses ua lava ngai fa'asāusili i le se kako mea o le mea na fo'aina mai e le atua mo le alofa tunō o le atua i ona tagata famaina o le faiupu lea auā o le fua o le agaga o le agalelei uma lava lea ma le ami o tolu ma le fa'amaoni ia ua le silea mea lē oki e le kaupou vale ua le agi fua o le agaga le ai se agalelei le ai se ami o kogu le ai se fa'amaoni ioi o mea ia pe o kakalagoa le fiafi o fua o le aga ia le foi amai le makaupu e kusi katia le makaupu e 5 ai kaupu e 2 lua gai mea o le agaga mea o le kigo mea o le agaga ioi a le na ua mai famai kalapou ia suʻosuʻo o kou pesea se me fiafia i ai le alii o le kakou fiafia i le alii o le ikū faʻale agaga oli le li o le malosi fiafia le li o le malosi fiafia le li o le malamalama fiafia le li o le malosi o kele mea mai ga ko isia e fa'aoga ai mea alofa o le isia mea alofa i kakaia le au vale o le isia mea aisia e empty le fangu nga o le ilo Iesu le mafufau ma le loko ai le fale agaga e fa'alekigo e makiva e malamalama e makiva fa'aleagaga mafuaga ga i le lava kapenga nga ka fa'avalevale aisia e le'u ia keia le agaga o le makaupu lea a o le magai o le mea lea o le ua mai Iesu kalagoa o le le sau Iesu a o le kapengaga ma le saugiugiga le ʻaukelusiaga o le agaga paia e famaina le vaiupu lea
Awa foi ko ke amiu fa kasi mga luenga le au ngal polu. Ai le leo no to wa o yatu. Wa o mea ua whaia whaalilila I lātou ua makanga lava o na tau iai. A o mea lava ua o ina. A o ina ma ua whaalia mai ele malama lama. A ua o mea e whaalia o le malama lama le. Wai mai. Ka kou e o ai le malama lama. E o ai luma. Whaalia ele malama lama ngā luenga le. Aisa. Ka kou nganga o le polu. Ioi, mea ngai lenga whiwhewe. Mufu ka hua ngai le inga luenga o le polu e mai lumai. Elia. Elia langa e o kanga ko le polu. Ele tia o iloa, ele tia ali me i kanga. Elia. E whailoa ele nganga I kamanga. E oko pe al kala hoi. E iloa ele kuo kanga. Ya. Nanga o le mele o le malamalam. O le ngan wenga nga le ngang pa ia le ioi. Le makua ma ngai ya. Le whamena le whaiupu lea. A o le mele o whai mai ai. Ala ia oe e moe. Nama e tūlai mai ye boki. O na wha malama mai lea o ke riso. Ia ke oe. Whamai. O le ngei e whae keke o kou ngai o kou sawa vali mani whau kou. Aua nei whaapei o e vali lea. Ia whaapei o e. O poko vai la leu sau sao ala puskolo I mene. O le iei e wika kākou o le malama leo. Ki kau ke le koe vale. Kau ke le koe se se ngi mea le li o ngelo. Ai ua. Ua whaapei o e popoko. Pei lau ngā whai mai o le kala Yesu pakau popo. Ia ma. E sua an suau. E iai an suau kongo le whangu aisia. O lai lava kei me mafu kai maleri. Ele umi se va. Ele whaikaua ngi aso. O aso lea. O kai o iku la o le aso. E iai kei me mafu kai. E kei me whaikaua kuspa ia. E iai aso le vai aso e whaileanga pong aisia. O lai mafu ka longa winga. O lai lava kei mea. E uku ele suau. O lai ele kei me uku ele whangu. E uku ele suau kongo le whangu inga ia. Susuru le malama. Pea ka kufai kau. E lewa mai. O lengi. Ia whae keke o kou. Nei, lewa mai le. Ia whae ngai o kou aso le ngei o lang. A wao po ngei. Ua le anga. Le ngei awa ngei whaawale o kou. Ai o kou loa fina ngalo le li. Awa foi nei o na o tou le waina o le mea ula vale ai. A ia whaatumu ina I le anganga. Ia. A whaia o kou koe whakangofi ngā meo le waina. Ia ele koe au ngā te mingi. Ka kou ka ngakaya. E o ngā ka kou le waina o le ngang pai. Whaakumu. Whaakumu ka kou le waina o le ngang pai. Se ka kou o ngā I le waina o le ngang pai. Ia ngā oli ale mawhia fia. Aisia. Nga ngol fia ngalo ngā le ku. Ia kumu ka kou mea o fua o le ngang. Aisia. O le lofa. O le whaamaom. O le ami o kongu. O le anga le lei. Nga ia vi ia ine ku whamaino o upu ia paulo. Ia o tou fitau tala I salamu ma pese ma siva whale anganga. Ia whaane ne atu ma pese atu le li I o tou loto. Ia whaftai pia lava ono o mea uma I le atua e tama. I le suafa lo tātou wali o Yesu Keriso. Whamai. Ia usi tai le tasi. Male ma tau le atua. Ia wa le mangai. Rongo winga whiara whangu. Inge fia. O le mangai o kako whasoa te whiawhingi. E re ia fio mai Yesu. Ai o se whaka oko ua whaka akia Yesu kongo langa fionga. E ngofo malama iai. Ma ngofo sa ungi. Ma tāpena pena iai. Peonga kako kalangoa I kaimi uma wakea. O le oki. A whai e ke oki. E ke le ikalia Yesu. E le ma whai onga e koe sau e whaasao. Le mea se le iai. A whai e ke oki e ke le ikalia Yesu ma ka penga roa nganga. Mole a ingo le tua ma le maro le tua. Ia. O se oli le wakali mai. A le kaimi ngei. Ia I loa le li a o e ola I loo langa. Maro loko maro mawafa. Ina ia. Whai oe ma wha mamianga le naka o ngisi roa a ingo. Ia au go. Ioi. Le amusia le laro langi o kako kangaka. Aisia. Langa e wa aifa ale kingo. A o lea kua. Ia. Olo ia ke ka koulo ngā lofa tuno aisia. Whai ka kou ma mea whai ngā ruenga. I o ngā au e vi I ailong suafa. Ia ngea fiaf. Ia ke la longa li paua.
o ngau avaku sisi vaenga a kopole o le afionga le tu ale la kongo fai kau ma muli ale ia wa ko lo le la sunga fa uma ka mafka ta ko mafka nge fiaf Sawa oi. Sawa oi. ko le kala a paulo ia Timokeo a o le tangata o le tuai ia e sola ese ia mea a ia e tau sisi atu i le ami o tonu ma le ami o tua ma le faa tua ma le alofa ma le ono sa'i ma le anga malu ia e tau o le lei li faa tua tango atu ia i le ola e whamau na vala awina ai foi oi ma ua e tau tino atu i le tau tinonga le lei luma o moli mau to tele o te whai atu lava ia te oi luma o le atua o le whaora i mea uma i luma o Keriso Iesu o le na moli mau i le tau tinonga le lei i a kona tio Pilato ia wai maia kau le lei ia kau kingo i kau kingonga ia e loa ai le mea ngawhai e le kua le olanga le suinga o le olanga ia i le ngako le suinga o le olanga a le akinga e inga o le olanga ma whao ngā inga le olanga i le kua e le ngako le vi inga o le kua ia keli ia whai ka kong wha maungianga nisi ale wema ka ngako le kua ia e sola ese ia mea kau sisi aku le amio kong ma le amio kua ma le whao kau ma le alofa ma le ongsa'i ma le ang malu kan kongo me i la waenga i vale ele i sola ese ele yo ese me la langi ngai nga mingo fakas me nga lenga pele la mepa me nga lenga le suau asia likit suau ngo me no nga me ma lie kwar suau ma dwa koya ma lise me ngo me ale kingo ia le ngai fiafi fai ka kong fa mangianga i ka ko kalama ma ka ko fa so ngi fo do fa pengang fa longo mai pa wal me o fa ka okole o le tape na penanga we fo i o le mau tomu ma le mau tu ia o le nganga o le fa ka okole ia lava sauni ia lava tapena ia lo ma le mau tino fa mai kala o le au poko mai kala au poko ne i le lava ia i matou mau to ia le suau ia o e koe whakau mai e foi mai ia wan mo ka pungi vai ko al nei fatala noanga ma le nei foi se tu fa inga le fionga le tu ia o se ma fa sona i me fiafi tatou ta pena tatou sau yumi wa mele o lava ia talo le tua ia ma losi kulvai ma losi fo le talo mai se le na pong ia sa i le fionga le tu wa me nga ako ko ko fa ako ko ki wa fu nga me la le i lo le wa ia ka kalo le ku ia mawa inga ia kupula le lo ma ia kele swau ia wa le malaka ko fio mai ma me mongia o le nganga pa ia fangua le kalisia o le nganga pa ia ngake whailoanga i le au kevsian kai me koe fio mai le o le mea mongi al mea nga o le aka nga o le mea le nga ka ko whai kaua koe o sau whako ak whaiawa ia lai mumbu ale la mepa a nga sau ngia le o e ko poto o e na lato lo le fina ngaro le tu ia malato tonu ia malato whatau ngina uso le fa mo ia le ngai fiafi ia wa me le olava fa lava o kakalo ia lava kakalo o fai kau ia lava su ia ko ia mai nga ya so anga pongi nga ia le mana ia le e pawa e avei fina ngalo le tu ia ka ko karangoa i luna fioma ia le ngai fiafi pawa ia o se fa sornga ia fai le upo le tu fa mangianga tu sai o tatu fa moi i lungo le nei pena ta whailangi wha amanuia au wha longolongo
Kamunia foi e maua mai nei po kalama nei fiasi ia vi ia lava le tua i me uma ono Iesu. Men. Ia, ia le tua, ia o le te atu whaasoa le ngai le nea fiafi po i whapena anu sau nia le sunga ia tala le lei. Ia e teritonu o whaamanu ia ina lo loto mo lo fina ngalo i le nei aso. Ia ono le upo le tu. E le ia sisi me e mawhai ona whaamalusia o tatu wola au auna i le tu. Ua na o le upo le tu. Amen. O le upo le tu e whaatonu, whaapotu. Awa o i tatu. Ma whaamalusia e whai o tatu wola au auna i le tua. Awani o tatu au auna i le tua ma le malusi. Whaamoe moe mea i le nganga pa i o le tua. Ia wan mere mo. A e sau a viro wolo ma e au me le tua mo whainga luenga le tua i runga o lau marusi. Au noa ma lau whaalanga lango i le ngaka pa i o le tua. Ia, e whaifua. Amen. Ia, a leo tatu whaalanga lango le upo le tua mili. Ia, rama sa ungi lo tapenga. Tapena pinanga mo le tua. Uno fina ngalo le tua. E le leia le fio mai o Yesu ma au sikia. A olo tatou tu mau pe i le tua. Ai alo na fina ngalo. Awani o tatou whaahoi mai. Au hoi nei i tau na o le tatou tatou. Ia ai tatou te aunga tāma. Ai le fina ngalo o le tua. O le tangata i e moni lo na alofa. Ma moni lo na au nyanga i le tua. E ngalua i le si me mai. Amen. O le ali tele o tala tangata i whai mai ati oi. O a hui i tala wha ula ula hui nale i ati oi. Ia, e tele te tai e fo i e. Aisea, ona o le na ia ngau i ati oi le maa si anga o le nganga pari o le tua. E wha marosi i ati oi. You know how to fight the fight. Ona o tumu lo whangu swau. Ia, ore ia e whaktai nea fiafi le upo le tua. Tai tele lo sunga tala lei. Ia. Awa whani sa ili ilinga i le upo le tua i le nea fiafi. Ia, teri tonu o to tele hui tangata o whaamanuia hui le upo le tua i le nea fiafi. Teri tonu ia. Ia, tātou talia le whina ngalo le tua. I le nea fiafi, ia vele upo le tua e whaima. O e whaangolongo i le nea fiafi. Ia, e whaima whaamalusi au ia te oe i le nea yasu. Ia, ngā hoi e saunia ai lou tangata loanganga. I le nea yasu, ia ai tātou tere i o atu i le sapati i le soata e au. O le ai fo i le vi inga ma le whaftai i le tua. Ia olo na upu i le nea fiafi. Ia o tari tono le tātou por kalama le nā i le nea fiafi. O le tātou por kalama le nā i le nea fiafi. O le makoa i maanga i le upu i le atua i le nea fiafi. Le ua tito e nofo mau te e mawhauwha. O le whai masiaki le whangpua kum. Whai masiaki o kako suau. Po le mea ua ingi action. Ngai kei wa kako o. Koe kangu ako le isi mea. O le mea lai maua. O le koe fo. O le whatu munga o lau whangsau. O le whai kau o le puspa i e so. Whaatumu lo wanganga I le upu o le atua.
Amen. O na o mai whaafita uli mo tā ma whaososunga leo lang. E ma whai o ngā mālue lue ai. Aisa, ko mo tua u le nganga. O le nganga pa i o le tua so soani i a te ui. Amen. O le whaafitai le tua le upo nefia. Ia o whamanui ai fo ia. Whamanui. E mere, o le mea mana i le upo le tua. Wale upo le tua i aso umaso e tā kongo so o ai le tala uma le tu pa ia. A o le tangi ai tuna ina ai i se tangata. E always be fresh word. Ona. A unga ina le upo tua ai. Oh my gosh. Ke whaalonga ku lo lokoa. Pei e pupio ngā mai se mei lo lokoa. Awhitai ai. A whaila e se kisina te whaitau. Siri ia i o ngā si a sau whai kaur kusina. E awa ale au no mali tusu pai. Ia. E wawe ona tau fo. E wawe ona toi fo i o tātou o langa pe ale tātou tu mau. O angai whaitau pa ia. Amen. Ia tātou te talo i le tua. Tātou vivi i le tua. Ma awe whawhai i le tua. Ma taru tonu i le tua. Ia ma whaitau tusu pa ia. Amen. Ole ia, ole tātou, ole mtau, ole tātou, pokalamale na ili nefiafi. Ole ia, ole atu tu atu ilele wango. Ile sunga ia tala, ia, masona patalo, o san pato fa ili nefiafi. Ia, ele au maali tātou pokalam. Ia, wafale, olo, fato atu i tātou wa aia ile sunga ia tala. Next week, Saturday. Yeah. Ele leila le tātou te ule wano i a talale. Ina ia kou te mana tunatu toi wa aime i a talale. Ina te i tupus whale tonu i a te oi. A lewa umo na whaataro wham whaatau whaatu ia le sunga i a talale i a te oi le nia piafi. Rau whaaloalo. Ia, whamaro tulawa i le tātou pōkalama le fiafu. Wei hui na māua mai ma, whārongolongo fwoi. Tātou whāsoa le whiunga le tua, ia la fwoi se. Upuna tātou whāsoa ai e ala i le ngā luenga le ngā pai. Ia taki tonu ai wha ato atoa i le ngā luenga le ngā pai e tātou loto. Ia mesi fwoi tātou au whārongolongo le fiafu. Ia wai o mea umaua i le upu. E aise mea o kokoe o lau i le upu. Kākou le whakalikali i le taimi. Mai kākou ke le ilo le taimi. Tātou te le ilo le ituasa. O na o le tua. Ai, o se toe au ngani a ai le whato whai le nei asa. Ai po le are vaenga nai liki e suau. I lau o unanga whale nganga. Ai po ngā whea tonu. O le ale vaenga o lou oranga nai liki ai suau. Ma mai mawai le suau i tausanga i teli. A au e au auna i le tu. Teimi nei o tātou tangata i lo whaa mawala lalo. Tātou te i lo to ele i le tu. Nei a to e whaatumu le suau. Ia ma ia lava le suau awa. Na tātou o unanga, mai se foi o tō whinga, tōno le ngā luenga le tu. O a mea uma tātou te whai i teimtu toi o le tātou olanga, ia. O le au ngani a ia o le tu o lo whatani mai, a Sicily. O a mai oi, o a mai tātou, whape i, le tātou samalinga ma le tātou wholau, ia. O lo e iloa, lo e silafia. I lou lava loto lau tāpenanga. Aisea, o na o le tua e sila fia o tātou tangata pe tu kasi. A le au ngani, ia, wha mumu pia le la mepa. Wha whea na mumu le la mepa. O le suau, e mumu ai le la mepa.
ona malamalama lea o mea uma i le ala e maisi o le folauga ma le tamoena ma le tausili o lo'o tatou ua i nei au tatou ola ia fa'amanuia le atua i lenei afiafi ona o lana upu ia alofagia foi le atua taeao tapena atu auā tapuaʻiga i le sapati a taeao ia alofagia i le atua se fa'amanuiaga tele ia o se fa'amalosi ia o se mea ai lelei mo le tapenaga o i tatou ia auā le tautua ma le auauna i le finagalo le atua fa'amanuia atu alofa tele atu i au tatou polokalama i lenei afiafi e maise i latou uma o loo mafai ona tatou mafuta i lenei polokalama ia alofa atu foi paiseʻau ma le auauna le atua ma le faletua e maise le ekalesia ona tulaga atofu ia fa'amanuia atu le atua le auso ia galelei le atua ia o se toe upu lea ia galelei le atua lenei afiafi ona o iesu ia ia le atua faafetai ia avea foi nei taimi toe vatu seagao faafetai i lausuga talalelei ia auā foʻi le tatou le tapolokalama i lenei afiafi ia e ala i lona upa asoa ia faafetai i le malo lava le saʻiliʻili ia talitonu ia o loo iai a le mana o le atua faafetai i le atua i lona agaga paia ia ua faapena ona soasoani pe ia te oe ala i le upu ia ua le tatou polokalama i le asitonaʻi ia faamanuia tele le atua i lausuga talalelei ia e le gata i lea faapea le faletua ia e faamanuia atu foʻi le nei vaiaso le aso ou pea o atu ai le ola ma le malosi ia iai le agaga o le atua ia faapena ona puipui i lausuga ia i tonu galuega i luga o aua ia e le gata foʻi lea ia o feʻau i tonu o aiga faapena ona faatasi atu le atua iā te oe ma le faletua ia e maise le nofo i alo ia le tatou polokalama i lenei afiafi ia o le tatou polokalama lenā ia manuia tele le sapati a taeau o uma le loko le ufakuā umagei a kakau-kalagoa i kaupau e koʻosefulu so kakou uma le loko au foi ni ngalo le tatou polokalama i le tula e ono i le afiafi i le aso taeao pea ua tuai le ola ma le malosi ia faamanuia tele le atua ia faapena ona i le agalelei o le atua ia i fatafaitaulaga i le asā taeao ia o le alauga ina i le upu o le atua ia tatou ou mai ave lo tatou viiga ma le tatou faafetai i le atua ia ma tatou faalogologo i le upu o le atua o lea ia manuia tele le asapati a taeao manuia le tapuaʻiga tatou petau i luga o le tatou polokalama toe tatou feiloaʻi i le aso a taeao i le itulae ono ia e lei faaumāla le tatou polokalama faatofā ia avea lenei taimi ia e toe faatalofa atu ai ia ma faatofā atu ai lenei afiafi ia i tatou aiga o tatou paaga ua ma e masani ia e faapitoa lava ia i le mafai aga galo le paso le mapolokalama i le mafai ana galo le mapasa ia le vai ia o le ia le tua ka bless alofa atu ia faafetai ia o le lausuga i le aoao e fatua ia e le mafai ana galo le matou pasa o le mako pasa e faigale i le ula ia se tasi e o ho ia ma o maltoina e mate faaloalo le mapasa ia ua o ngā kau le anga vale le pasi sisio mau o lea fina ia faatalofa ma faatofā atu le tatou polokalama ia te oe le nei afiafi alofa atu ma ua ia ma anko tala lelei alofa atu ma ua ma anko tala lelei ia te oe pas ia alofa le atua ia maua pe oe mfoaʻi pe ia te oe le malosi o le tino ia tatou feiloaʻi foʻi le aso a taeao ia pea o toe le ola ma le malosi
So we love you, Fina, and God bless you. Ia, o le tātou polkalama le nā i le nea fiafi, te tātou wheiloai, ia, i le aso a tai au, le tūlae ono, ia, i le teimi māsani, ia, o lea, lau sunga tai lei, manuia tele le aso sa pati tai au, manuia le tāpua inga, pa manuia hoi le tua, ia, te oe, ia, atonu le ato e tātou, pai mea wha solo, i le aso, i le neiva i aso, manuia le neiva i aso, i whi au mga luenga, ia, te tātou, te mafuta fo, ia, i le aso tō nai, pēr o toi le ola, ma le malosi, i le neiva i aso, ono suafa Yesu, amene, God bless everybody, and stay safe. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way.